Dalam manajemen terpadu balita sakit, jika anak menderita batuk atau sukar bernafas, kita sebagai tenaga kesehatan harus melakukan pengkajian untuk menilai seberapa berat kondisi penyakit pada anak. Yang pertama, tanyakan berapa lama anak menderita gejala batuk atau sukar bernafas. Kemudian, hitung nafas dalam 1 menit dan lihat apakah ada tarikan dinding dada ke dalam. Kemudian, lihat dan dengar adanya suara nafas tambahan seperti wheezing. Periksa juga menggunakan oximeter untuk menilai saturasi oksigen. Kemudian, hasil dari pengkajian kita klasifikasikan batuk atau sukar bernafas untuk menentukan tindakan selanjutnya. Yang pertama ada batuk bukan pneumonia. Jadi, dalam batuk bukan pneumonia itu ketika ada tanda pneumonia berat atau pneumonia. Untuk tindakannya, kita berikan pelega tenggorokan dan pereda batuk yang aman. Obati wheezing bila ada. Apabila batuk lebih dari 14 hari, rujuk untuk pemeriksaan lanjutan. Kunjungan ulang 2 hari jika batuknya belum teratasi. Kemudian, klasifikasi yang kedua ada pneumonia. Ketika adanya batuk disertai nafas cepat, maka dapat diklasifikasikan sebagai pneumonia. Jika kita berada di BPM, Bidan Praktek Mandiri, maka rujuk untuk pemberian antibiotik. Jika kita berada di puskesmas, maka kolaborasikan dengan dokter untuk pemberian antibiotik. Kita juga berikan pelega tenggorokan dan pereda batuk yang aman. Obati wheezing bila ada. Apabila batuk lebih dari 14 hari, rujuk untuk pemeriksaan lanjutan. Kunjungan ulang 2 hari jika pneumonia belum teratasi. Kemudian ada pneumonia berat. Pneumonia berat itu ketika batuk ditambah dengan nafas cepat disertai dengan tarikan dinding dada ke dalam dan saturasi oksigen kurang dari 90%. Untuk tindakannya, berikan oksigen maksimal 2-3 liter per menit. Beri dosis pertama antibiotik dan rujuk segera.